Merhabalar, ben Mimar Selim Yuhay. Evim Daha Güzel programına hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi bu bölümde de bir odayı yenileyeceğiz. Odayı yenilerken kullandığımız dekorasyon fikirlerini sizler de evlerinizde kolaylıkla uygulayabilirsiniz. Arkadaşım Nermin Balayeva bu konuda bana yardımcı olacak. O zaman Evim Daha Güzel başlasın. Ve bugün yeni bir eve konuk olacağız. Sevgili Nermin de bizi orada bekliyor. Nermin'cim nasılsın, iyi misin? İyi Selim Bey, teşekkürler. Geldim. Nasılsınız? Sağ ol, eksik olma. Anahtar aldın mı? Evet, anahtarlar bende. Yeni bir anahtarımız var. Demek ki yeni bir aileye konuk olacağız. Kim? Evet. Ailemiz kim? Melis Hanım ve Burak Bey bir senedir evliler. Onların yatak odalarını yapacağız. Muhteşem. Yeni evlere bizden hediyeler geliyor. Püf noktaları, yatak odasında yapacağınız dekorasyon öneri bizde. Burada. Çıkalım. Hadi buyurun. Evet, işte evimiz de burası. Evet, ufak görünüyor ama şirin bir ev. Evet, 2 kişi için bence yeterli. Bilmiyorum. Bir yatak odasını görelim, ondan sonra karar vereceğim. Tamam, geçelim. Buyurun. Evet, şöyle bir yatak odamız var. Evet. Duvarları boş gibi. Ama dolap göremiyorum ben yatak odasında. Soyunma odası olarak başka bir oda kullanıyorlar. Burası da böyle uyumak için ve Ya, böyle... keyifli böyle insanların dinlenme alanıdır yatak odası. O da iyi olmuş bir anlamda. Ama burada yine dokunuşlara ihtiyaç var. Peki nasıl bir şeyler yapacağız biz bu odada? Nasıl yapacağız? Şöyle bir düşüneyim. Bir dakika, bana bir izin ver. Boş duvarlar, büyük mobilya buldum. Yeni evlilik çiftimize şömine yapacağım. Nasıl? Şömine. Evet, detaylarını biraz sonra söyleyeceğim. Hatta ondan sonra şömine, bir dakika. Hepsini tek tek söylemek Çok istiyorum. sorun var. Unutmadan şöminemiz olacak, taş duvarımız olacak. Taş Çıtalarla duvarlarımıza farklı böyle dokular vereceğiz ve boyayacağız ayrıca. Ondan sonra da farklı tasarım, aydınlatma tasarımı. Perdede mesela ufak dokunuşlarla, iplerle neler yaparız onları da anlatacağım. Yani yapılacak çok iş var. Avize de yok. Evet, avize tasarımını yapacağım. Hiç merak Güzel. etme. Çünkü genelde ahşap kullanılmış. Yani burada hayal edebileceğiniz veya etmek isteyeceğiniz farklı tasarımların açıklamasını ve püf noktalarını hep beraber göreceğiz. Ama bir önce burayı boşaltalım. Boşaltalım, başlayalım. Hadi boşaltıyoruz. Haydi. Parçaları söktüğümüze göre Evet. şimdi ben hemen alışverişe gideyim. Bu arada diğer ufak parçaları toparlarsan çok mutlu Tabii olurum. onları ben halledeceğim. Zahmet olacak gelinceye sana da. kadar. Hemen alışveriş listemizi yazmaya başlayalım. Çıtalar, olacak? strofor çıtalar alacağım. Çok da fazla aslında alışverişim olmamasına rağmen yine de liste yapmak her zaman önemlidir. Bu çıtaları yapıştırmak için mastik. Ve ondan sonra gazlı beton. Çünkü şömine yapacağım. Onun yapıştırıcısı. Hatta kültür taşı alacağım. Böyle Kültür taş, taşı. evet, taş duvar yapacağız çünkü burada. Onu yapıştırmak için yine böyle özel yapıştırıcı alacağım, malı alacağım. Boyalarımız zaten burada Evet. var. Onun dışında başka bir şey aklıma gelmiyor. Gelirse de artık yolda alacağız. Ne yapalım? O zaman bir an önce ben Başlayalım. gidiyorum. Ben de buraları Burası da sana toparlayayım. ait. Tamamdır, Hazırım. geliyorum hemen. Tamam. Bugün alışverişimiz kısa sürecek. Sadece nalbura gideceğiz. Nasılsın, iyi misin? Kolay gelsin. Teşekkürler. İşte kendimi cennette bulduğum yerlerden biri. Bütün nalburları neredeyse sokak sokak hepsini bilirim. Çünkü ihtiyacım olduğu zaman da elime attığım gibi bulmam gerekiyor. Şimdi ihtiyaçlarım her zaman olduğu gibi sprey boyaya ihtiyacım var. O stroforlar da, evet, bunlardan da tasarım yapacağım. Tam da istediğim ölçü. Tamam, stroforlardan da istiyorum çıtalar. Hatta bakın burada. Evet, taşlar hemen gözüme çarptı. Bu taşlardan da yaklaşık 4 metrekare istiyorum. Evet, geldim Nermin'ciğim, bak neler getirdim, neler. Bütün alışverişlerimizi yaptık. Hatta bak, dekoratif olsun diye poşet yerine böyle sepet içine koydum. Çok güzelmiş. Bunu da belki değerlendiririz. Olur, değerlendiririz. Peki bu ne? Bu gördüğümüz. Bak, o bahsettiğim çıta. Ha, çıta böyle bir şey. Tamam. Hem de çok uygun, hem fiyatı uygun, hem uygulaması, hem kesimi.
ve bunu duvara yapıştırdıktan sonra rahatlıkla boyayabiliyorsun. Ben çıtanın farklı bir şey düşünüyordum. Boyanın üzerinde böyle süngerle yapıştırıp kaldırıyorlar ya, öyle bir şey düşünüyordum ama böyleymiş. Onu başka bir yerde deneyelim bence. Çünkü hayal gücüne sınır tanımamak lazım. O zaman şimdi bu çıtayı nasıl uygulayacağımız hakkında hemen bilgiler vereyim ben. Tamam. İhtiyaçlarımız metre, Metre, su terazisi, su terazisi, mastik. mastik. Evet, bunları not alıyorsunuz değil mi efendim? Metre, su terazisi, mastik ve bir tane kurşun kalem yeterli olacak. Ben o zaman diğer hemen merdivenimizi de getireyim ki üst tarafa rahatlıkla ulaşabilirim. Güzel, tamamdır. Hemen geliyorum yine. Şimdi bir ölçebilir miyiz? Evet. 117 santim. Evet, tam Hemen 117. kontrolümüzü yapalım. 117. Muhteşem. Demek ki tam gönyesinde ayarlamışız. O zaman sen istersen çıtalara devam et. Daha önce söylediğim gibi şömine geliyor. Yani gazlı betonlu şömine yapımı romantik evler için ve odalar için çok önemli. O zaman ben Tamam, hazırlığımı başlayalım. yapıyorum. Kolay Burası gelsin. sende. Evet, şimdi şömine yaparken ilk dikkat edeceğimiz konu bu gazlı betonun duvara sağlam ve iyi tutmasını sağlamak. Bunun için de düzgün zemini bozmanız lazım. Bunu da tabii çekişle yapıyoruz. Bu yaptığımız şöminenin taşıyıcılığını arttırmak için gördüğünüz gibi buraya beton çivilerini de çaktık. Sadece bir çekişle vurmamız yeterli oldu. Böylece tüm ağırlık bu beton çivilerin üzerine oturacak ve şöminemiz bitmiş olacak. Güzel. Hepsi gelmeye başladı tekrar. Bayağı aldım ben. Bu arada bu taşların kokusu çok güzel. Kokusu mu? Evet. İşte Çok beğendim. yani taşların kokusu. Doğal olduğu Hepsi de için. farklı olacak. Teşekkür ederim. Şimdi bunları çok rahat aslında herkes evinde uygulayabilir. Nermin, seni bu tarafa alabilir miyim? Tabii. Yapmamız gereken tek şey aslında yapıştırıcıyı sürmek. O kadar. alayım Bunun ben. başlangıcını yapmak genelde alttan yukarıya doğru olsa çok daha iyi olur ama bu sefer daha rahat böylece yukarıdan aşağıya doğru yapacağız. Hemen mesela bakın şunu da böyle atıyoruz. Böyle atıyoruz. Sonra sürüyoruz. Benim dikkatimi çekiyor. Niye hep böyle malayı falan böyle atıyorlar? Hani böyle sürüyor. Yok, yapışsın diye. Aynen bu şekilde. Böylece yapışkan çok daha Güzel. sağlıklı. Hangi renk kullanacağız? Rengi sana bırakıyorum. Zevkine Tamam. güveniyorum. Tamam. Ama ben de Ben bir yandan da de bu taşların devamını getireyim. Sonuçta hep biliyoruz evimiz daha güzel olacak. O zaman haydi boyalara, Başlayalım. haydi taşlara. Evet, yeni evli çiftimize güzel bir hediye yapacağımı tahmin ediyorsunuz değil mi? Siz de benim yerimde olsanız siz de bunlardan birini, belki de üçünü seçerdiniz diye düşünüyorum. Şimdi kirada oturuyorsunuz veya mutfağınızı yenilemek için bütçeniz yeterli değil ve ankastre ürünleri de kullanmak istiyorsunuz. Bunun için çözümlerden biri tabii ki tezgahı komple yeni yapmak. Ama ya bunun için de bütçemiz yetmiyorsa o zaman ne yapıyoruz? Arada kalan o boşluğa raf kestiriyoruz. Daha sonra o rafın içini boşaltarak işte gördüğünüz gibi ankastre ocağımızı koyuyoruz. Eğer fırını koyacak yeriniz yoksa onun için de arada kalan boşluğa yine raflar kestirin. Böylece düşük bütçeyle güzel çözümlere elde etmiş olun. Şimdi seçimi yapma zamanı ve biraz sonra da servis zaten yapacak efendim. Aynı yerden devam ediyoruz. Evet, bakar mısın? Yerimde duramıyorum. Enerjimiz yüksek. Şimdi
Haydi bakalım işimizi bir an önce bitirelim. Benim bitmek üzere. Benimki de bitmek üzere. Sadece biraz yukarıda bir şeyler kaldı. Öyle mi? Onları da böyle son olarak üstünden geçelim. Ben son taşımı koydum mu taş işi bitiyor. Evet. Şöyle bir parmak ucunda bir bastıralım, tamam. Bak özellikle böyle kademeli yaptım çünkü bir şeyi tam bitirmek böyle belli bir çizgide bitirmek yerine aslında kademeli bitirmek çok daha iyi olur diye düşündüğüm için bu şekilde bitirdim. Ama daha bitmedi. Şimdi şöminemizin içini yapacağım. Şimdi nasıl bir şey yapacağız? Şimdi içinde burada hazırladığım işte sprey malzemeler var. Bu sprey malzemeleri kullanarak biraz gölgelendirme, sanki alevin biraz böyle isi varmış gibi şöminenin içine desen vereceğim. Evet. Biliyor musun bak, ne? kırılmış bir tane dal parçası. Belki fark etmedin sen. Bilmiyorum, fark ettin mi yoksa daha önce? Evet, gördüm ama mü? bunu nasıl kullanacağız peki? Hani doğanın kendisi bir resimdir ya, bir sanattır ya. Ben burada aslında direkt doğanın kendisini şablon olarak kullanacağım. Evet. Ve burada bunun izini çıkaracağım. Ha, izini. O nasıl? Merak ettim yani nasıl Biliyorum, olacak? merak ettiğini. Öncelikle senin boya fırçanı alabilir miyim? Daha doğrusu tabii ruloyu alabilir ki. miyim? Ruloyu vereyim. Kendi şablonumuzu oluşturmaya. Aslında çıkan resim tamamen doğal. Kendimize göre değil, aslında doğanın şablonuna göre çıkıyor. Peki, şimdi ben hemen atölyeye gitmek istiyorum. Tamam. Atölyeye gittikten sonra bu ahşaplardan aklıma bir fikir geldi, bir tasarım yapacağım. Çünkü buranın bir aydınlatma ihtiyacı var. Güzel. Ben o zaman müsaadene gidiyorum. Sen de boyaya devam edeceksin galiba. Evet, ben de burayı bitirmeye çalışacağım. Süper. O zaman aynı anda neredeyse atölyeden geldiğimde biter gibi düşünüyorum. Evet. Hadi kolay gelsin. Teşekkürler. Evin belki de en önemli odalarından biri yatak odalarıdır. Çünkü günün bütün yorgunluğu bu odalara da atar ve dinleniriz. Ve tabii bu odaları doğru yerleşimde konumlandırmamız lazım. Bunun için yapmamız gereken öncelikli yerleşim kurallarından biri yatağın kapının neredeyse hemen karşısında olması. Dolabın da görünmeyecek yerde, ölü alanda olması. Böylece mekanda derinliği hissettirmiş olursunuz. Ve tabii dolap deyince hemen aklımıza depolama alanları gelir. Birçok ihtiyaçlarımızı, aksesuarlarımızı, giysilerimizi bu dolapların içine koyarız. Bu dolaplar genelde küçük alanlarda ray dolap olarak tercih edilir. Ama öte yandan eğer kapaklı dolaplarınız varsa mutlaka raf aralarını daha kısa yapın. Böylece çok daha fazla kullanım alanı kazanmış olursunuz. Ve tabii yatakların hemen altını kullandığınızda da ekstradan da hacim elde etmiş olursunuz. Ve bu odalarda dinlenirken size fayda sağlayacak diğer özel köşelerden birini de kendinize özel olarak dizayn etmelisiniz. Tıpkı burada olduğu gibi. Bazen bir yeşil bir köşe, bazen bir kütüphane köşesi, bazen de müzik dinleme köşesi. Önemli olan kendinizi rahat hissedeceğiniz özel köşelerinizin olması. Doğadan faydalanarak, ağaçlarımızı kullanarak ihtiyaçlarımız, doğadan topladığımız
bu ağaç dalları, bir tarafta halat, tabii ki olmaz olmazlarımızdan kablo ve duyular, biraz ip, biraz yapıştırıcı, şarjlı matkabımız ve tasarım ve hayal etmek. İşte burada ağaçlarımızı farklı şekillerde birleştirmek sizin hayal gücünüze bağlı. Ben bunları çok daha böyle etrafta geniş aydınlatma yapacak şekilde tasarlamayı düşünüyorum. O yüzden büyük parçaları tercih ettim. Bunları deleceğiz ve birleştireceğiz. Ağaçları hayal gücümüze göre birleştirdik. Sıra geldi onları sağlam bir şekilde, yani ileride bozulmayacak bir şekilde birbirine kenetlemeye. Bunun için de cırtlardan veya iplerden faydalanabilirsiniz. Ben her ikisinden de faydalandım ve şimdi son düğümlerimi atıyorum. Evet, sıra gelecek kabloları bu ağaçlarımıza monte etmeye. Evet, son düğümü de attıktan sonra iyice sağlamlaştı. Evet, ipimizi de kestik. Ağaçlarımızı sıkıca birleştirmiş olduk. Sıra geldi bu kabloları ağacımıza sarmaya. İstediğimiz her noktada aydınlatmayı hissetmek için bunları dalların üzerine dağıtacağız. Şimdi bunların dallara sarıldığı noktalarda biraz daha sabitlenmesi için yapıştırıcı kullanacağım. Aydınlatmamızı çalıştırabiliriz. Ama bu kabloların görünmesi biraz çirkin. O yüzden de burada halattan faydalanacağız. Bağladık. Kablolarımızı mümkün olduğu kadar görünmeyecek şekilde kamufle ettik. Sıra geldi ampullerimize. Ampullerimiz biraz daha dekoratif olmalı. Çünkü bunlar yandığı zaman hem gözü rahatsız etmeyecek hem de mekanı daha iyi aydınlatacak. Ve sonuncu ampulü takıyorum. İşte aydınlatma armatürümüz bitti. Evet, herkes kendi tasarımını kendisi tasarlayabilir. İyi günlerde kullanın diyorum. Geldim benim başkası geldi. Merhaba. Bak işte dedim ya sana doğanın bütün güzel... Boyandın mı yoksa? Yok bir baktım ben. Normal bu işlerin içinde hem boyanıyoruz hem bir yandan da kirleniyoruz ama önemli olan bu el emeği, göz nuru aslında yapmaya çalıştığımız şeylerin bütünde güzel görünmesi. Çok güzel olmuş. Ellerinize sağlık. Teşekkürler. Aslında bu da puzzle'ın bir parçası sayılır. Evet. Sonuçta işte şöminemizi yaptık, boyalarımızı, çıtalarımız ve bir de aydınlatma ikisimiz vardı. Onu da tasarladık. Çok merak ediyorum da burada neleri kullandınız bunu yapmakta? Burada aslında çok basit. İşte kırılmış bir ağaç parçası, dal parçası. Ondan sonra halatımız, arada kablolar, duy ve ampul. Bu kadar yeterli. Güzel. Şimdi ben hemen bunu takayım. Ondan sonra yerleştirmeye başlayalım. Tamam. Hadi bakalım. Nereye doğru yaklaşıyoruz? Böylece bir bölümün daha sonuna geldik. Evimizin dekorasyonu hem kısa zamanda hem de düşük bütçeyle bitirdik. Peki biz neler yaptık? Tabii ki şömine, ilk başta şöminemizi unutmamak lazım. Sonra taş duvar yaptık. Ve duvarları çıtayla dizayn edip onları da boyadık. Ve en sonunda da avizemiz. Evet, ağaçtan da bir avize tasarladık. Önemli olan hayal etmek ve buna cesaret edip evinizin dekorasyonunu yapmak. Hem düşük bütçeyle hem de kısa zamanda. Hem de 8 saatte. Sonuçta ne diyoruz efendim? Evim daha güzel. Görüşmek üzere. Hoşça Kendinize kalın. iyi bakın. Bay bay.